मान्छेहरूले जिम चुज गरे पनि डिफ्रेन्ट रिजन्स हुन्छ नि त. फर इक्जाम्पल I remember switching to another gym. I'm not going to name the gym right now. नजिक भएकोले मैले switch गरेको थिएँ. And the first day नै when I went to the toilet भनौँ न कस्तो it matters रहेछ कि everything when you step in देखि step out सम्म हैन अनि it smelled कस्तो funny के it was clean नै खालको but हुन्छ नि त्यो use गरेको product or everything होला. So operation को wise हैन gym चलाउन चाहिँ how difficult or different is as me as how I have grown up मलाई सबै कुरा I'm quite like सबै कुरा neat and clean चाहिने खालको मान्छे हैन. And then if I have opened something मैले obviously त्यहाँ पनि त्यो खालको environment दिनु पर्यो नि. So if gym छ different people come from different place from workplace from party from gathering त्यहाँ sanitizer हुनु पर्यो floor clean हुनु पर्यो हैन air spray हरु हुनु पर्यो room freshener हरु हुनु पर्यो washroom clean हुनु पर्यो. These things are very important to me. My table should be clean हैन. So I think it's very important. कुनै पनि ठाउँ clean छ and you're feeling like fresh भने त्यो झन् मान्छेको भित्रको त्यो positivity झन् push हुन्छ के. If it's dirty and like things are messed up, you don't feel motivated. I feel like that. Even I'm like everywhere. If we go in a restaurant, अब यो टेबल यत्रो छ बिचारा त्यो वेटर भाइले के ल्याउँदैछ भने मलाई यसो ठिकठाक पारिहाल्नुपर्छ कि बिकज उलाई गाह्रो हुन्छ नि त. अनि समटाइम्स यु सी लाइक कतिजना मान्छेहरू भएर आउँछ अनि हि स्ट्रगलिङ के कहाँ राखौँ भनेर कसैले पनि नमिलाइदिने कि लाइक आई एम द वान हु इज लाइक शिफ्टिङ द ग्लासेस अननेसेसरी ग्लासहरू पठाइदिने अनि त्यसपछि टक्क टाइम हुन्छ नि सेट हुनु पर्यो. मलाई आई हेभ द्याट ह्याबिट के. सो आई थिङ्क दोज थिङ्स इन माई जिम अल्सो आई हेभ डन. Cleanliness is very important, whether it's like equipments or toilet or floor. I try my best. Housekeeping sanga matsale ke Chinese stoppers. Please keep using everything, because after pani ramro laena bhane ta ke kam layo ta हैन अरूलाई कसरी राम्रो कन्भिन्स गराउनु राम्रो छ भनेर.